Scary, hartverscheurend, manera hulandesnan sa bisa. Momento bo sinta mira imágennan live desde CNN kon hendenan atrapá bou di masa di konkreto de bes en kuando ta grita desesperadamente pa hala atenshon, miéntras otronan ku tabatin mas suerte pará pafó tratando arduamente pa saka nan for di nan situashon penoso. Entre vários antiano ku ainda desafortunadamente no a logra sali for di Hotel Montana ta figurá dos paisano di nos, sumamente konosí pa tur antiano ku tin di haber ku aviashon. Nos ta referí aki na señor Siegfried Francisco, kende ta direktor di Departamento di Aviashon, situá aya riba Seru Mahuma, i tambe su kolega kompañero Auxengio Isenia, ku ta un inspektor di aviashon. Nos tur tres konosé otro hopi bon, spesialmente tempu ku mi tabata aktivo na Aeroclub Kòrsou. Mi kier a laga boso mira un reportahe ku mi a yega di filma basta aña pasá den kua tantu Siegfried Francisco komo Auxengio Isenia ta aparesé aden. Shonan tur bon bini awenochi na selebrashon di Aeroclub su di sinkuenta aña di eksistensia. Un gran parti di nos miembronan durante e asina yamá Landingsdag tabata asina okupá ku nan tareanan di tal forma ku nan mes no por a presensiá tur e eventonan. Motibunan anto pakiko nos ta bai roba bo mas o menos dies minuut dje nochi festivo aki pa asina presenta un resumen dje akontesimentunan. Direktor dje Departamento di Aviashon Sivil, Dòkter Anders Francisco. Mi ta kere ku un dje puntonan ku sigur Aeroclub por wak bek ku sierto orguyo riba dje ta e hecho ku a wòrdu bisa hopi bia kaba Ku hopi hóben ku a haña kinan nan promé lès di bulamentu a sigui den e karera aki hañando nan brevetnan komershal i haña empleo serka hopi kompania di aviashon. Apesar di e logro aki, mi ta kere ku nos tin di konstatá den último añanan ku nos, entre otro nos kompania di aviashon ALM, ta konstatando i ta ehekutando trabou pa haña pilotonan kalifiká riba nos merkado lokal i tin di buska pilotonan djafó den hopi kaso pa por hasi e trabou. Mi ta kere ku nos tur enbolbí den aviashon lo mester ban analisá e problema aki i wak kon nos por huntu garantisá ku tin un fluho sufisiente grandi di pilotonan kalifiká riba nos merkado lokal. Si mi amigu Isenia di Departamento di Aviashon Sivil ta aki bou, mi kier a pidié sera awor un rato si. Esei tabata un demostrashon di nos avion òf un avion kual ta e Air Commander di e un di e miembronan di Air. Ku sumo preokupashon, pero tòg ku un enorme optimismo, mi ta pensa ku e dos paisanonan aki lo sali ku bida for dje ruinanan dje hotel, speshalmente p'e echo ku mi a komprendé ku hendenan a mira i hole muestronan ku aparentemente uso ta ser hasí dje kushina dje hotel. I si ta asina, esnan eibou probablemente, aunke sea tin alguito di kome i bebe pa Tene nan alerta te ora logra salba nan. Shownan inclui tantu Francisco como Isenia den boso oracion cu Dios lo tin nan proteha y cu pronto nan y tur demas cu ta na bida lo por sali for di nan dificil situacion. Alex Alberto desde Lelystad, Hulanda.